ชัยวัฒนทรัพย์ขออภัยอาจารย์วัฒนศัพท์ผมสงสัย ลืมอยู่เรื่อยแล้วก็ท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.สถาพรนะครับ and Professor Dr. David Kanoff from University of Georgia right USA ท่านทีมนักวิจัยทุกท่านนะครับวันนี้ในนามของท่านอธิการบดีท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการขออนุญาตต้อนรับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะศาสตราจารย์นายแพทย์วรรณชัยและก็ท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.สถาพรและทีมงานรวมทั้งProfessor Dr. David นะครับกิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านอาจารย์หมอกับทีมงานได้ให้โอกาสมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเข้าเป็นเครือข่ายหรือส่วนหนึ่งของการยกระดับความสุจริตทางวิชาการดังเป็นที่ทราบกันทุกท่านทราบแล้วก็คือว่าเรามีปัญหาเรื่องความสุจริตทางวิชาการในช่วงที่ผมอยู่ในตำแหน่งผู้ช่วยอยู่ในตำแหน่งของผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการก็ได้รับเรื่องร้องเรียนค่อนข้างจะเยอะเรื่องนี้แล้วก็แก้ไปทีละระดับซึ่งที่ผมรับผิดชอบอยู่นั้นก็จะเป็นในส่วนที่ตรงๆก็คือเรื่องของผลงานของครูบาอาจารย์ตัวนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญในส่วนของนิสิตก็ได้รับรายงานจากสำนักทะเบียนอยู่มีกรณีความไม่สุจริตในการจัดการเรียนการสอนเพราะในการสอบของนิสิตนะครับซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบดีแล้วว่าเนื่องจากว่าสถาบันของเราเป็นสถาบันที่เชิดชูคุณธรรมเนาะความซื่อสัตย์สุจริตทางวิชาการเป็นเรื่องสำคัญถ้าหากว่าเราไม่ได้เริ่มจากตัวของเราเองโดยเฉพาะในมจร.ซึ่งเป็นสถาบันที่เราถือว่าเป็นผู้นำทางด้านคุณธรรมจริยธรรมถ้าเราเป็นเสียเองเนี่ยเราจะไปหวังพึ่งกับสถาบันอื่นเลยนะครับตอนนี้ผมในช่วงที่ผมทำหน้าที่อยู่นั้นผมจึงยินดีเป็นอย่างมากแล้วก็นำมหาวิทยาลัยเข้าสู่กระบวนการนี้อย่างน้อยที่สุดนะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะขับเคลื่อนต่อไปแล้วก็อย่างน้อยมหาจุฬาก็เป็นหนึ่งในองค์กรที่จะ contribute ในเรื่องนี้กับมหาจุฬาเป็นการเฉพาะกับประเทศไทยโดยภาพรวมโดยเฉพาะในแวดวงของทางวิชาการนะครับซึ่งก็ขอขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดร.วรรณชัยท่านรองศาสตราจารย์ดร.สถาพรแล้วก็พอดีผมเคยเข้าร่วมแล้วก็ขอบคุณท่าน Professor Dr. David นะครับใครเข้าร่วมออนไลน์กับทางนั้นท่านดร. David ก็เข้ามาออนไลน์ก็ได้ร่วมรับฟังด้วยนะครับขอบคุณทีมงานทุกท่านและสำคัญที่สุดขอบคุณครูบาอาจารย์นิสิตครั้งนี้เป็นครั้งที่3พอดีครั้งที่2ผมติดธุระผมไม่ได้เข้าร่วมด้วยขออภัยท่านอาจารย์สถาพรด้วยคุณหมอด้วยก็แล้วกันพอดีมีงานด่วนนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การประชุมประชาเสวนาโครงการวิจัยเรื่องการเข้าร่วมเครือข่ายการวิจัยเพื่อประเมินระดับความสุจริตทางวิชาการระดับนานาชาติขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับหวังว่าการเสวนาประชาเสวนาในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์แล้วก็หวังว่าทุกท่านก็จะได้นำสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับไปปฏิบัติทั้งส่วนตัวแล้วก็บอกต่อเรียนรู้กันต่อไปเพื่อความสุจริตทางวิชาการของมหาวิทยาลัยและของสังคมไทยและสังคมโลกกับขอบพระคุณครับครับลำดับต่อจากนี้ไปนะครับก็จะได้เข้าสู่ช่วงเวลาของการสรรเสวนานะครับก็
เบื้องต้นก็คงจะให้ท่านอาจารย์ศาสตราจารย์นายแพทย์วรรณชัยวัฒนทรัพย์นะครับท่านเป็นคณะกรรมการสมณฉันท์แห่งชาติถือโอกาสให้ท่านได้กล่าวเปิดงานกล่าวความเป็นมาเป็นไปของการจัดงานสารเสวนาตลอดถึงเรียนเชิญท่านอาจารย์ได้ช่วยแนะนำวิทยากรในการร่วมวงสารเสวนาในวันนี้ด้วยนะครับขอเรียนเชิญกับท่านอาจารย์ครับก็ขอบพระคุณนมัสการพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์นะครับท่านผู้บริการฝ่ายบัณฑิตศึกษาและท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนิสิตด้วยนะครับก็รู้สึกยินดีครับอย่างที่พระอาจารย์ดวงเด่นได้พูดท่านอาจารย์โกนิตก็ได้พูดว่าจริงเราก็มาคุยกัน2 ครั้งก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากเที่ยวนี้มี Professor ดร. เดวิดคานอฟนะซึ่งเป็นผู้ที่ทำงานทางด้านนี้เคยเป็นรองคณบดีของทาง Horticulture ก็พืชสวนของมหาวิทยาลัยจอร์เจียมหาวิทยาลัยจอร์เจียนี้ตั้งมาร่วม200 ปีพอกับประเทศอเมริกานะครับแล้วเขาก็ห่วงใยเกี่ยวเรื่องบัณฑิตก็ดีนิสิตนักศึกษาก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีว่าทำงานแล้วเนี่ยนะอาจจะเผลอไผลหรือไม่เข้าใจว่าการ copy and paste นั้นเนี่ยทางสากลเนี่ยเขาถือว่าเป็นความประพฤติไม่ชอบนะฮะฉะนั้นก็เลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสและอาจารย์สถาพรซึ่งเป็นผู้ที่ได้ขอทุนวิจัยจากสภาวิจัยแห่งชาติแล้วก็เป็นคนที่ได้เอาเรื่องที่สำคัญในกระบวนการเนี้ยนะที่แล้วเราอาจจะพูดแต่เรายังไม่พูดว่าเครื่องมือที่ใช้ในการที่จะติดตามผลงานว่ามีความสุจริตหรือไม่สุจริตของโดยเฉพาะนิสิตนักศึกษานั้นเนี่ยก็คือต้องมีแบบสอบถามแล้วก็ได้อธิบายไปเบื้องต้นแล้วนะวันนี้ก็ Professor Davis Knapp ก็จะมาในเวลาที่มีอยู่เนี่ยนะพูดคุยว่าของมหาวิทยาลัยจอร์เจียนั้นเขาทำยังไงบ้างอาจารย์สถาพรก็จะพูดถึงว่าเครื่องมือที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากบรรดานิสิตนะที่จะต้องกรอกข้อมูลนะครับอย่างไรแล้วเวลานี้ทำไปถึงไหนแล้วนะครับส่วนผมเนี่ยผมจะขออนุญาตแชร์ PowerPoint สักนิดหนึ่งนะครับต้องกดแชร์หรือเปล่าไม่ทราบหรือว่าทางพระอาจารย์ช้างแชร์กันแล้วนะฮะก็ผมจะขอใช้ PowerPoint สัก 2-3 แผ่น 3-4 แผ่นนะฮะนำสักนิดหนึ่งเพราะว่าบางท่านเมื่อกี้ทราบว่ามีบางท่านก็ฟังมาแล้วแต่ว่ามีบางส่วนที่เพิ่มเข้าไปนะครับบางท่านที่อาจจะยังไม่ได้ฟังก็เลยจะนำเสนอเพิ่มเติมไปด้วยนะครับคือเที่ยวนี้ผมเอา สิ่งที่งานที่เราทำนั้นเป็นแนวทางของนโยบายของสหประชาชาติด้วยนะครับถ้าเราติดตามดูมันมีคำว่า SDG Sustainable Development Goal ของสหประชาชาติเนี่ยต้องการให้ทุกประเทศในโลกนี้มีกระบวนการที่จะขับเคลื่อนนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง SDG ที่16นะครับคือ Peace นะซึ่งของมจร.นี่ก็คงจะทำเรื่อง Peace อยู่แล้วแล้วก็ Justice นะฮะแล้วก็ Strong Institution ต้องมีสถาบันที่แข็งแรงในการทำตรงนี้ด้วยแล้วก็นะที่ผมจะให้ดูเพิ่มเติมก็คือว่าในกระบวนการตรงนี้นะครับไม่ได้มองเฉพาะ War and Peace นะฮะหรือสงครามกับสันติภาพ Terrorism แต่มองเรื่อง Corruption Violence Action Against ต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ที่ประเทศต่างๆทำไงถึงจะป้องกันไม่ให้เกิด Corruption นะครับนั้นกระบวนการที่เราทำนั้นเป็น first step ที่จะป้องกันการที่จะเกิดหรือไม่เกิดcorruption ด้วยนะครับโอเคฮะอันนี้ก็เป็นภาพของมหาวิทยาลัยจอร์เจียซึ่งเขาเป็นโลโก้นะครับที่อย่างที่บอกตั้งมาแล้วเกือบ200 ปีนะแล้วเราก็ร่วมไม้ร่วมมือกันมาไม่ต่ำกว่า 2-3 ปีหมายถึงมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วเราก็ร่วมมือทั้งหมด7 มหาวิทยาลัยนะครับมีเชียงใหม่สงขลาขอนแก่นแล้วก็ทีแรกก็มีมนเรศวรแล้วก็มีการเปลี่ยนผู้บริหารก็ยัง
อยู่ในนี้ด้วยนะครับยังมีมหา จุฬามีมหามงกุฎนะครับแล้วก็ยังมีมสวนะแล้วบ่ายนี้ก็จะไปพบกับมหาวิทยาลัยเอกชนก็ชวนทางมหาวิทยาลัยรังสิตเข้ามาร่วมนะครับอยู่ด้วยเพราะท่านอาจารย์วิชามหากุลท่านก็ต่อสู้เรื่องการที่จะไม่ให้เกิดการคอร์รัปชันนะท่านก็มาช่วยในการเป็นวิทยากรในหลายๆครั้งก่อนหน้านี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกๆที่เราทำแค่เมื่อวันที่17มิถุนายนนะครับนี่ก็คือที่โปรเฟสเซอร์คณะอยู่ตรงนี้แต่จริงๆมีอีก3คนที่ตอนนั้นคิดว่าจะมาแล้วก็ไม่ได้มาจากโควิดที่เกิดขึ้นแล้วก็มีรูปของอธิการบดีนะครับที่มาร่วมไม้ร่วมมือกันอยู่นะครับภาพนี้เป็นภาพที่เป็นข่าวแล้วนั้นก็นำมาพูดนะท่านรัฐมนตรีอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีอุดมศึกษาและวิจัยเนี่ยท่านก็บอกว่าสั่งสอบม.ปริศนาทุจริตให้ตำแหน่งทางวิชาการอันเนี้ยเป็นเรื่องของกระบวนการที่เกิดความทุจริตในมหาวิทยาลัยนะฮะโดยที่นะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวกันในแง่ของการทำงานวิจัยที่ทุจริตแต่ว่ามันก็เป็นเกี่ยวโยงกันว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นขึ้นมาได้นะครับแล้วที่ผมอยากจะให้พวกเราดูนะครับเรื่องของวัฒนธรรมการโกงเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายประเทศเขาสนใจมากนะครับแล้ววัฒนธรรมการโกงเนี่ยผมเรียนเนี่ยครับว่าเวลาคนที่โกงเนี่ยบางทีไม่ได้โกงโดยสันดานนะแต่โกงเพราะถูกกดดันเช่นทำธุรกิจนะอยู่ในธุรกิจระดับเรียกว่ามีตลาดหลักทรัพย์คุ้มครองอยู่เนี่ยแต่ว่ากดดันคือรายงานผลเกิดมันไม่ค่อยดีเนี่ยก็เลยต้องเมคตัวเลขอันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตในระดับของมหาวิทยาลัยก็เช่นเดียวกันการที่ครูบาอาจารย์กดดันนิสิตนักศึกษาเกินไปนะต้องส่งงานภายในเมื่อนั้นเมื่อนี้ถ้าไม่ส่งก็จะ0หรือ F หรืออะไรก็แล้วแต่บางทีบางมหาวิทยาลัยก็คือต้องขึ้นลงทะเบียนใหม่นะตกออกแล้วก็ต้องเสียสตังค์ค่าลงทะเบียนนะก็เลยไปกระทบทางผู้ปกครองนั่นก็เป็นประเด็นปัญหานะครับทีนี้ที่ผมอยากจะพูดเพิ่มเติมก็คือในงานวิจัยของมหาวิทยาลัยออสเตรเลียนะครับเขาบอกว่าทำไมมหาวิทยาลัยเราจึงล้มเหลวนะครับแล้วเขาก็มีข้อมูลตรงนี้นะเมื่อกี้พูดถึงว่าเป็นบาปไหมในการไปทุจริตเนี่ยตรงนี้หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าเป็น six deadly sin มันเป็นบาปdeadly sin นี่คือบาปมหาศาลเลยในการทำการทุจริตทางวิชาการที่ออสเตรเลียเนี่ยนะในงานวิจัยในสถาบันวิจัย Plagiarism คือลอกงานเพื่อนนะแล้วก็นะครับไม่ได้อ้างว่าเอามาจากที่ไหนนะครับลอกบางคนก็นึกว่าลอก Google นี่ก็โอเคแล้วไม่ได้นะฮะ มีคนถูกไปเรียนต่างประเทศแล้วถูกไล่กลับมาเพราะว่าคือเขาตรวจมันมีแอปพลิเคชันที่ตรวจได้นะครับ fabrication เปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับปลอมแปลงข้อมูลแล้วก็ไม่ได้acknowledge ของคนที่เป็นต้นทางของการวิจัยอันนี้ก็ถือว่าการประพฤติไม่ชอบนะครับเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ในหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมเขียนขึ้นมาเรื่องความสุจริตทางวิชาการผมเอาแนวคิดของมหาวิทยาลัยจอร์เจียนะครับนี่แปลเป็นภาษาไทยลอกผลงานเนี่ยถือว่าไม่สุจริตขโมยนี่ผิดศีลใช่ไหมท่านขโมยคือไปขโมยข้อสอบนะฮะเข้าไปในโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆโดยไม่รับมอบหมายโกหกว่าป่วยเลยส่งงานช้าหรือส่งไม่ทันอะไรเงี้ยนะก็เป็นถือว่าทุจริตช่วยเหลือที่ไม่ได้รับมอบหมายการช่วยเหลือมอบหมายให้ทำปรากฏว่าก็ไปให้แฟนทำอย่างนี้ก็ไม่ได้นะแต่ถ้าจะให้แฟนช่วยก็แฟนติวได้แต่ต้องทำเองเราเนี่ยคือความทุจริตทางวิชาการนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ผมไปช่วยอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิตรงนี้ผมโค้ดมาจากงานวิจัยเขาบอก academic dishonesty เท่ากับ first step in corruption เพราะฉะนั้นนั่นคือถ้าเรายอมให้นิสิตนักศึกษานะสามารถที่จะ dishonest ในเรื่องงานวิจัยเนี่ยนั่นคือ
ก้าวแรกที่จะนำเขาไปสู่การคอร์รัปชันนั้นถ้าเราจะนะฮะป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันเราต้องสอนตั้งแต่จริงๆในมหาลัยอาจจะช้าไปเลยซ้ำนะต้องสอนตั้งแต่เด็กประถมเด็กมัธยมหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากครูบาอาจารย์ทั้งหลายไว้ด้วยนะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นตอนที่เราซูมประชุมกันกับบรรดาเพื่อนทั้งหมด 7-8 มหาลัยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นมหาลัยของรัฐนะฮะที่เล่าให้ฟังแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมจะพูดนำแล้วก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์เดวิดใช้เวลาตรงนี้อาจจะสรุปแล้วก็ในการที่จะพูด I think you can move to your other file คือเดวิดเขาจะพูดเรื่องของมหาวิทยาลัยจอร์เจียเนี่ยเขามองเรื่องนี้ยังไงและมีรายละเอียดที่เขาจะพูดนั้นไม่ใช่ว่าเราไปไล่จับนักศึกษาเท่านั้นว่าผิดว่าถูกแต่จะมีหน่วยงาน there will be some division or service in the university that support the student so they can reach to success. Okay, so this is something. It's some information that David Knopf will talk and something else that you will talk for about an hour or so. Yeah. Thank you very much. It's an honor to be here and to share some experiences that we have at the University of Georgia on academic honesty. This is a larger presentation, and so I will be skipping over some of the parts, but we'll talk about the highlights, specifically how we manage academic honesty and dishonesty at our university. And then I'll talk a little bit about a survey that Dr. Sadaporn is using and some of the ways in which we have found that information from the survey has very much helped us in not only developing but improving our policies on academic honesty. We have a small office. The Office of Academic Honesty at the University of Georgia is those two people. Philip Griffith on the left is the director, and Courtney Cullen on the right is the program coordinator. We have about 40,000 students at UGA, and these are the two people that manage academic honesty for all 40,000 of those students. So the office at our university is responsible for overseeing the academic honesty policies. There are three main parts to what that office is doing. Once we want to make sure that those students and the faculty members that are at UGA think that one of the most important things about being at our institution is that the students are academically honest. That means that the degrees that they get are legitimate and honorable degrees, and that is a very important thing for all of us. They allows us then to maintain and improve the reputation of our institution. One of the most important day-to-day activities of that office is to manage the situations where individual students have been alleged to have been academically dishonest. And we go through a process to manage that and to determine whether in fact the dishonesty has taken place or not, and then provide sanctions or consequences if they have been found in violation. So that process is designed to protect the rights of the students and to guarantee fairness for the student and to guarantee fairness for the faculty members. So again, these are some of the overall responsibilities of the office. They provide education and information to all of the individuals at our university. They are the ones that are responsible for managing the allegations of dishonesty. When students have been found by an instructor, the instructor says, you have been dishonest. The office actually manages the process that goes after that. And then they provide assistance to help the students understand the honesty policies at our university so that they can't say, oh, I didn't know that that was wrong. The foundation of our academic honesty office begins with the honor code.
of the University of Georgia. And it's a very straightforward honor code. It simply says, I will be academically honest in all of my academic work, and I will not tolerate academic dishonesty of others. That is our honor code. The honor code was written by students. The university asked the students through our student council to write the policy, and the students got together and they agreed on the wording for this policy. They sent it to our university council, faculty and staff that help manage policies and procedures at our university, and it was unanimously approved. And so this has been the honor code at our university since 1997. The honor code is only as important as it is used. If you have an honor code, nobody knows what it is, and it doesn't matter to anybody, then you shouldn't have done it in the first place because it was a waste of time. But the honor code is very important at our university. All the students at our university sign a statement that they agree to abide by that policy. It's a signature that they say, I agree. The interesting thing is that we ask the students to abide by that policy when they apply for admission to our university. So the application process says you have to sign this statement. Students sign the statement before they come to the university. Students actually will sign the statement when they don't go to the university, but they know from the very beginning of any interaction with UGA that this is a very important thing and that they have to agree to abide by it for any of the next steps that take place for them to come to our institution. We also prominently display that honor code in classrooms. Many of the classrooms on our campus have a poster. In fact, all of the classrooms at the University of Georgia, all however many hundreds there are, every single classroom has the honor code in a poster that is in the front of the classroom. So the students are constantly reminded, no matter where they are on campus, this is the honor code. You signed it. You said you would abide by it. And so that constant reminder is very important. In addition, we require that every course that is taught at the university, in the syllabus, the faculty member reminds the students that they have signed the honor code. So the honor code is again printed in every syllabus of every class, whether it be undergraduate, graduate, or professional. Every single syllabus has to have that honor code. So the students say they agree to abide before they come to the university. Every classroom has the honor code. Every course syllabus has the honor code. This is very important. I remember when Sataporn visited UGA back in May, he talked with some students, and just random students, and he asked them, do you know about the honor code? And they all said, yes, we do. And that's a very, very important thing. So what do we do about dishonesty? Well, any person at our university who has knowledge of a dishonest activity has to report it. Most of the time, that's the instructor of a course, and the instructor has the responsibility to report that allegation to the academic honesty offices within 15 days of the violation. If it's longer than that, nothing happens. But the student, if they have been accused of academic dishonesty in a course, they can still continue doing the other assignments in the class. And so if there are other assignments after that, they can turn them in. They are evaluated by the instructor. Feedback is given back to the student. But every student has to know the policy, and if they come up before our office for a violation, to say, I did not know the policy is not a viable excuse. So one of the things that our office does is it helps the faculty members understand what is dishonest, what kinds of activities are wrong,
in the academic setting at our institution. The two biggest ones that we face, first, plagiarism. Cutting and pasting from the internet is so easy these days, and we find plagiarism is a very common type of dishonesty. And the other is unauthorized assistance. And this may come from a number of different ways, including having friends help them with assignments when that's inappropriate. The student's own work is supposed to be submitted. Sometimes the students lie. On occasion, they are very good with the computer and may go into a faculty member's grade book and change grades. They might steal some answers to an exam and sometimes even sell them to their friends. These are some of the examples of the kinds of dishonesty that we face in the university. So one of the most important things of our office is to inform the students and the faculty members about these kinds of dishonesty. So what happens? If an instructor finds that a student or believes that a student has been dishonest, they report that. Well, first of all, they need to gather evidence, and then they report that to the Academic Honesty Office. And the office, within 15 days, will schedule a meeting with the faculty member, the student, and a facilitator. And the instructor cannot discuss the specific allegation with the student until that meeting happens with those three individuals. The facilitated discussion meeting is attended by three people: the student, the instructor, and the facilitator. The discussion is not recorded. And what happens in that discussion is that through the facilitation, the student and the instructor discuss what happened. And we hope they come to an agreement that the specific violation did take place. The student agrees that they did wrong, and the instructor says, yes, this is what happened. The next step in that process is the consequences are determined. The student has been found to plagiarize. So what are the consequences of being dishonest? One of the powerful things in this facilitated discussion process, in addition to the process being one that must be mutually agreed upon, the consequences are not automatic. The consequences are also decided by the faculty member and the student. And the two of them agree this is basically the punishment for cheating. And it can vary. In the past, we had kind of a judicial system, innocent or guilty. And if the student was guilty, there was a very specific kind of consequence. It changes depending on the severity of the dishonesty, and then has to be agreed upon by the faculty member and the student. If the student agrees, when they leave the facilitated discussion and they go back and they start thinking about it and they say, I don't agree with that anymore, they have 5 days to change their mind. And if they do, then there is a second process that takes place at our institution, and it's called continued discussion. Kinds of resolutions that can happen, and these are frequently what takes place. The student can get a 0 on the assignment, receive no credit for the assignment. They may get a reduction in the course grade. You know, if they were going to get a B because of dishonesty, they get a C. If it's a fairly serious dishonesty incident, they can fail the course. And on occasion, there will be notation placed on their transcript. So the record that students, that outsiders see, these are the grades the students got in the courses. It can also say the student was found in violation of our academic honesty code. That can be temporary or it could be permanent. These last issues we'll talk about in just a few minutes, because sometimes
If the situation is a very bad one, they can be suspended from the university. In other words, they cannot take classes for a period of time, and sometimes they might be expelled, which means they are permanently barred from coming back to the university. So in the continued discussion, it's a little different, because in this case, there is the instructor, the student, the facilitator, and an academic honesty panel. The panel consists of 5 people. 2 of them are faculty members and 3 of them are students. We thought it was important to have a balance of more students than faculty members in that case. The panel members are all trained by the Academic Honesty Office. And the student or the instructor can have an advisor present in this meeting, but they cannot participate. They simply are there. This meeting is recorded, unlike the facilitated discussion. And then once the discussions have been completed, the panel, the 5 members meet privately, and they come to a conclusion, either that the allegations are dismissed or that the allegation is upheld. If it's upheld, unlike facilitated discussion, there are required consequences at this level. They have to get a 0 or no credit for that particular assignment. And then one other thing has to take place. Either they get a final grade of F in the class, or they have a dishonesty notation on their transcript. The suspension and dismissal can take place, but usually not in this situation. Beginning in 1999, the policies for academic honesty at our institution included severe penalties if students continued to violate the code. So if a student has been found in violation once and they come up before the Academic Honesty Office a second time, it is considered a multiple violation. And the multiple violations are very serious in the eyes of our institution. So the procedure for evaluating a multiple violation, a second violation, or third violation is conducted by another board, which we call the Multiple Violation Review Board. This one has 2 faculty members and 1 student. And again, these individuals are trained by our Office of Academic Honesty. And the meeting, like the continued discussion, is recorded. So if the student is found in violation more than once, they have to be either expelled from the university, which means they can come back at a future time, or completely dismissed, which means they cannot come back again. There is an appeal process, but the appeal process at our institution only is for the student. An instructor cannot appeal decisions that are made by these boards. So when the student chooses to appeal, that appeal goes to the president of the University of Georgia, or his office. So a couple of cases, situations where a student might appeal and the appeal may be valid, is that the instructor didn't demonstrate with enough evidence that a violation has taken place. Students might believe that the consequences were far out of line with the severity of the violation. And the student might find that their right of due process did not take place. And in some instances, there is some new evidence that comes up that might change the decision. Our office also has what we call remediation group meetings. And these are meetings of students that have been found in violation. And they come together with students or faculty members, usually people that have been facilitators, and they discuss the situation that took place, why being dishonest would cause problems for them, why it's a terrible thing to happen for the university, and then some ways in which the students can decide to hopefully change their behavior so they don't do that in the future. The office also has a group of student ambassadors, and these student ambassadors are usually the students that have been trained to serve on these academic honesty panels. They're very interested and involved in academic honesty. They are very much involved in publicity and communication about honesty to the students. And we have found that
By far the best source of information for students is other students. And so they will have an integrity week that'll take place maybe the third or fourth week of the semester, where they publicize the issues. In the spring, they will go into the dormitories. A large number of our students live either on campus or close to campus. It's a residential university, and they have programs there, and those have been very, very helpful. So with that, I'm going to move on to talk briefly about the Mccabe Survey. I have a great deal of information about this survey, and so I'm going to be skipping over a good bit of it. The Mccabe Survey is a survey that has been around for a long time. It was updated in 2011, and there was a fairly large study of validation of the survey, doing social science research to indicate that the answers to the questions in the survey were true and could be used with confidence to either develop policies or to improve policies. Dr. Sataporn is working closely with the organization that has created this Mccabe Survey, and is going to be using the survey at a number of institutions, universities here in Thailand. It's a very important survey because, first of all, it is valid. And oftentimes we think we understand what the students are doing with regard to dishonesty, but in this case, we specifically ask them. We ask them what motivates you to cheat, what motivates you to be honest, how often do you cheat, what kinds of cheating take place, do your friends cheat? Those kinds of questions are the ones that are asked by the survey. There are a few challenges. The survey was developed in English, and it has been now translated into Thai. And Dr. Sataporn has worked closely with the people in the US to take a look at cultural differences in the questions and the type of wording on questions, and has modified those so that they are relevant to the Thai culture as opposed to the American culture. One of the challenges, too, is that it's a long survey. When we conducted the most recent survey in 2021, the survey was sent out to every student at the University of Georgia, all 39,147 of them. 3% of those individuals completed the survey. That's a very low response rate, probably mostly because it was so long. But the survey research has shown that even when the response rate is low, that it's still a representative sample of the students, and it's not skewed either to the more honest or more dishonest students, and so it's valid. And Dr. Sataporn has some things that he's going to be doing that I think will increase the response rate of the survey. So there are 6 things that the survey looks at. It looks at what motivates a student to learn. Do students think certain kinds of cheating are not wrong? And do students think, well, even if it's wrong, I don't care, I'm going to do it anyhow? It looks at how the friends think about cheating and how often they might cheat. And then it asks the students, what does your university think about cheating? How do they handle it? Does it matter? Is it very important or not so important? And then it documents the different kinds of cheating that the students might have participated in. So here I'm going to go over things pretty quickly, but one of the things that's important is to look at academic motivation. Why are students taking the class? Why are they studying the subject matter in an individual course? And the research has found that if a student is studying it because they want to learn, because they want to master the information and the subject matter in the course, they are much, much less likely to cheat than if they're doing it for getting a good grade, keeping a scholarship, pleasing their parents, or they do it simply because they are afraid that they're going to fail. They're much more likely to cheat. Moral unacceptability says that students don't think it's wrong. And
if you have enough students that think certain kinds of cheating are okay, then obviously you're going to have more academic dishonesty. Finding that information out can be very, very important. Moral disengagement is an extremely difficult one because that says that the students know it's wrong, but they don't care. They're going to do it anyhow. And then peer attitudes and behavior, I think we talked about that already. It's what their friends are doing, what their friends think about cheating. And if the people that are around a student and they see every day think cheating is okay, they're much more likely to cheat themselves. And the institutional climate, simply ask the students, does your university care about academic honesty? And does it treat students fairly who have been found to be in violation of the academic honesty code? And the cheating behaviors, simply ask the students, have you cheated? And if so, what kind of cheating did you do? And that's an important thing too. And what's interesting to me is that because these surveys are completely anonymous, the students, far as we can tell, tend to be fairly honest. And so they would never admit to your face that they plagiarized. But because nobody knows who they are when they complete the survey, they're more likely to say, well, yes, I did plagiarize 2 times this last semester. One of the important things that we have done is to try and connect, once we do the survey and get the results, we take a look at the policies and the procedures. How do we manage academic honesty? And try to do things that would encourage honesty as opposed to dishonest behavior. And one of the things that we have found with extrinsic and intrinsic motivation, that sometimes we can help design courses in such a way that the students are more likely to want to master the material because it's important to them rather than some other reason, like what they're doing it only because the parents want them to get a good grade. So going to be taking a look at just a few of these. One of the things that has been really helpful to instead, these issues are not ones where we are looking to punish the students, but it's creating an atmosphere at the university that tells the students, we want you to succeed. And we are proactively designing programs and designing courses that will be ones where you will really want to learn. And when the student really wants to learn, their motivation for cheating goes down significantly. One of the ways that has helped the intrinsic motivation is to have assignments that are set in a specific time period. So if you have assignments in your class, whatever discipline it is, and you're asking the students to reflect on something that happened last week, they were aware of that experience and are more interested in exploring that because it's something that just took place. There certainly will not be other assignments that were turned in previously about that event because the previous semester, it hadn't taken place yet. So setting things in close to real time and in different assignments can be helpful. Another thing that has been very helpful for us at the University of Georgia is to involve this community in different projects that some of the courses and some of the faculties are involved in. So for example, in our engineering faculty, the students invite or go out into the community and ask community groups about challenges and problems that they face. And the students and the members of the community will actually interact, and the students will come up with a solution and a project, and then they will present that project back to the people in the community. The students are highly motivated, to be honest, in those assignments because they actually meet and know the people that they're doing the assignment for. It's not just an esoteric assignment, but it's a real one connected to the community. Other things, using different kinds of ways of evaluating a course is helpful.
And then frequent assignments. If you only have one evaluation or two evaluations in a course, those become more high stakes and the students are more likely to cheat. So moral unacceptability. When students think that something is not wrong, but it is, then obviously they're going to be more likely to cheat. One of the things that we have done in this case to really try and deal with the situation is to make sure that every instructor, every faculty member at our university strongly supports the academic honesty policy. And so when a student comes to an individual course, a faculty member will explain, this is plagiarism. You cannot do this. Or this is an individual assignment. You cannot work together in that assignment. And by providing the students with that background and constant reminders and a constant explanation, then things that they might think were okay, once an instructor says, no, it's not. And if you do that on this assignment, you'll fail. That's a motivation for them not to cheat. Moral disengagement is a very difficult one to deal with, because if a student already has the ethics that say, I don't care if it's wrong, I'm going to do it anyhow. You know, they already have a dishonesty policy for themselves. You know, their moral values are such that it's difficult. This is a hard one to deal with. Peer attitudes. One of the things that has helped us, and there are a number of ways of doing this, but in the interest of time, I'm just going to hit the highlights here. One of the things that has helped with the peer attitudes is for our office to report to the university community all of the incidents of academic dishonesty that they manage during a term or during a semester. And so the students can see, even though their friends might think cheating is okay, the university does not. The larger community says that it's wrong. And when these statistics show up, sometimes they can help the students understand, you know, it is not right to cheat, even though my friends think it's okay. So every single incident that comes to our office is reported. And it is reported with a number of different kinds of information. The course prefix is listed. If it's a computer science class, CSCI, it is listed on this big spreadsheet that's available. The individual course is not identified, but the discipline of the course is. The nature of the violation. What is the student alleged to do? Plagiarize, stealing, unauthorized assistance, that's listed. Where was it resolved? Was it resolved with that facilitated discussion? Did it go to continued discussion? Was it a multiple violation? And then how was it resolved? Was it dismissed, or was a student found in violation? And then the details of the sanctions are imposed. If it's a 0 on the assignment or it's an F in the grade, those are all listed. And then the student classification, first year, second year, graduate student, professional student. These are put together in a big spreadsheet, and they are posted on the Academic Honesty website at the University of Georgia, available for everybody to take a look at. So if for whatever reason you wanted to take a look at all of the incidents of academic dishonesty that happened at my university during the summer or last spring, you can go take a look. Institutional climate is also very important. And I mentioned that one of the things that we do is the constant reminders. We tell the students up front when they apply. We remind them in each classroom. We remind them in each syllabus. We also mention it during orientation. And we really encourage the faculty members to be a very important part of this process, because they are the ones who meet with the students on a day-to-day regular basis. They are the ones that interact with the students to determine honesty or dishonesty, as the case might be. And it is very important that the faculty member explain to the students what's honest, what's not honest. So again, they have no excuse.
One of the things that has helped our institution to make the students feel positive about the experiences that they have so that they're more likely to want to learn rather than want to cheat is we want the students to get to know their faculty members personally. There was a study done at Harvard University a number of years ago, and the professor looked at maybe 40 or 50 different criteria and matched them to graduation, to whether the student actually graduated from the university. And what was very interesting to me, the number one thing they found is that if a student personally got to know a faculty member, one faculty member every semester, that was the best predictor that they would graduate from college. ยังไม่จบ No, not yet, not yet. I'm afraid that your time is up to finish yet because we have 25 minutes to go, and maybe you take another 10 minutes, and then Satapon will take 15 minutes until 11, okay? So maybe you should move to Division of Academic Enhancement, okay? คือสิ่งที่เมื่อกี้พูดมาแล้วก็คงจะเข้าใจได้แล้วแต่ว่าคืออันเนี้ยคือสำคัญกับบรรยากาศสถาบันสำคัญว่าบรรยากาศสถาบันสำคัญคือถ้าเอาจริงป่ะสถาบันเอาจริงไหมหรือว่าอย่างนั้นเนี่ยทำไปอย่างนั้นนะถ้าเอาจริงนักศึกษาก็จะนิสิตนักศึกษาก็จะไม่ทุจริตแต่ถ้าปล่อยไปนะไม่เป็นไรเอาหลีตาข้างอะไรเงี้ยนักศึกษาก็จะทุจริตนะทีนี้สิ่งที่ผมจะให้เดวิดเขาพูดคือเครื่องมือที่เมื่อกี้พูดไปนิดนึงว่ามีแผนกหนึ่งที่จะซัพพอร์ตให้กับทางนักศึกษาที่นำไปสู่ความสำเร็จ Division of Academic Enhancement please. One of the other ways that our university tries to support academically honest students is to provide support for them to be successful. And the more we provide the opportunities for students to succeed, the less motivation they have, the less need that they have to cheat. And when Sataporn visited our university, he visited an office called the Division of Academic Enhancement and thought that many of those programs were very important and helpful for students to be successful at the university. At our university, we are a public institution, but our 95% of the students, when they finish the first year, come back the second year. 86% of the students who enroll at our university graduate. These numbers are very high for a public institution in our country. And we think that this Division of Academic Enhancement has had an important role in the success of the students. So I wanted to share with you just some of the programs that have been put in place in DAE. The first one we call peer-to-peer tutoring. We have over 230 courses at the University of Georgia where there is peer-to-peer tutoring available. The tutor is a student, someone who has taken the class, done well. They are paid a small amount of money by the Division of Academic Enhancement, and they receive some training on effective learning. And then any student that's taking one of these classes can ask, I'd like a one-on-one tutor. And that person will help them be successful in that individual class. Anytime more than 2 or 3 students ask if there's a tutor for a class and there is not one, the division will recruit somebody and add that to the list so that that number of 230 is constantly growing. Second program they have is called academic coaching. This again is free. It's one-on-one. These are not tied to a specific class, but tied to things that the students might want some help with that relates to being successful in college. These tutoring or these coaching programs are run by the staff in the office of the Division of Academic Enhancement. About 60% of them have PhDs, oftentimes in student counseling, and the rest have master's degrees.
It's a one-on-one thing, and the student will discuss with the academic coach the kinds of things that they're interested in doing, and it will be a very specific coaching that will last as long or as short as the student wants, and it, again, is one-on-one, and it's free. We also have workshops, and these workshops are usually just a single hour, either both online and in person, and there are lots of different topics: writing, time management, test taking, note taking. We have short YouTube videos in the office that helps the students take a look and see which of these might be of value to them. Then we have academic success courses. These are academic courses that students pay tuition for. They're usually 3 academic credits at our institution. They receive a grade, and the grade appears on their transcript. There are a couple of types of classes of academic success. Some of them are tied to a specific course. We have a mathematics requirement at our university, and many students have a real trouble with mathematics. And so we have an academic success course the students take at the same time they're taking that math class. The success course is designed specifically to help them pass the class and to get a good grade. It adds no new material, but it helps the students on a very regular basis understand the material, and has done a wonderful job of helping students do a better job. Sometimes the classes are specific for certain kinds of students. We have a number of students who come from the country, from the rural areas of our state, and they end up struggling because it might be in the dormitory. They have more students in their dormitory than they had in the whole town where they grew up. And so it's a very different climate. And these courses are designed to help them. Other students might be first generation. Nobody in their family has ever gone to college. And so they have less of an expectation or less support from the family members, and that has helped too. The DAE does a great deal of publicity about the services that they have. They are part of our orientation process. They send out information to faculty members to help the students. They send information to advisors. They use social media, all sorts of things. I asked the current director, how effective is this? And she said it's difficult to measure specifically because there's so many factors that go into student success. And sometimes students would even be involved in more than one program within the Division of Academic Enhancement. But she said by far, the student response has been extremely positive. They ask the students for student evaluation of all of the programs, and they're always very high. But she said, more importantly, the students keep using our services. The students use the tutoring, the students do the workshops, the students take the classes, and as long as that demand continues to increase, they feel confident they have been doing a very good job. So with that, I will turn it over to Dr. Sadaporn. Thank you to Professor David Chanoff. Please allow me to speak in Thai. Okay. ครับของผมคงไม่มี PowerPoint อะไรนะครับวันนี้ก็จะมาสั้นๆกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับท่านอาจารย์นะฮะคือวันนี้เนี่ยผมจะมาชี้แจงนิดนึงว่าผมตอนนี้ทำถึงไหนแล้วนะครับหลายรูปก็คงจะอยู่ในห้องประชุมที่ผมเคยมาตั้งคุยด้วยตอนนี้นะครับแบบสำรวจที่เรียกว่าแบบสำรวจความสุจริตทางวิชาการซึ่งอาจารย์เดวิดใช้คำว่า Mccabe Survey เนี่ยนะครับเวอร์ชันภาษาไทยนะครับที่ผ่านการปรับปรุงแก้ไขมาอย่างน้อย 2-3 รอบเนี่ยก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับได้รับการรับรองจาก ICAI เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าสามารถใช้งานได้แต่ว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเวลามีจำกัดแล้วก็มันเป็นแบบสำรวจที่ผมคิดว่าหลายรูปหลายท่านก็เคยเห็นแล้วนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ส่งข้อแบบสำรวจเนี่ยในรูปแบบเป็น PDF ไฟล์เนี่ยเข้าไปในไลน์กลุ่มของนักวิจัยแล้วซึ่งในนั้นมีอาจารย์ขันทองอยู่ด้วยนะเดี๋ยวฝากอาจารย์คนนี้ได้ช่วยติดตามช่วยเอามาช่วยขอจากอาจารย์ขันทองแล้วก็ช่วยทางให้ภริสิทธิ์ได้ศึกษานะครับคราวนี้เป้าหมายของการสำรวจนี้คืออะไรครับก็คือหลักๆเลยนะฮะเป็นการสำรวจเพื่อไม่ได้จับผิดใครนะฮะแต่อยากจะรู้ข้อมูลว่าในแต่ละปีเนี่ยสถานการณ์เรื่องนี้มันเป็นยังไงมันร้ายแรงขนาดไหนนะครับ
ดังนั้นสิ่งที่พระนิสิตจะให้กับโครงการวิจัยหรือให้กับมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงหรือใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดนะครับซึ่งสามารถเลือกที่จะตอบแบบสำรวจเนี่ยตามอัธยาศัยคือว่าแบบสำรวจเนี่ยจะถามเรื่องที่อาจารย์เดวิดพูดเมื่อสักครู่นะฮะเรื่องพฤติกรรมความเชื่อทัศนคติความคิดเห็นของส่วนของตัวเองและส่วนของผู้อื่นด้วยนะแต่ว่าหลักการสำคัญคือว่าทุกข้อเนี่ยไม่ได้บังคับต้องตอบทุกข้อเลือกตอบได้ตามอัธยาศัยถ้าเรามี70ข้อพระนิสิตเห็นว่าจะตอบข้อเดียวก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ส่งได้นะฮะแล้วก็หลักการสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือว่าเรื่องหลักการของความลับรักษาความลับเพราะว่าแบบประเมินเนี่ยแบบสำรวจเนี่ยผ่านการขอจริยธรรมวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องปฏิบัติตามเกณฑ์จริยธรรมอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไม่เปิดเผยข้อมูลเพราะนอกจากเกณฑ์จริยธรรมแล้วยังมีกฎหมายรองรับถ้าทุกท่านทราบก็คือว่าประเทศไทยออกกฎหมายใหม่มาเรื่องรักษาความลับข้อมูลส่วนบุคคลดังนั้นข้อมูลที่เราเก็บได้เนี่ยนะฮะหนึ่งก็คือจะไม่เปิดเผยตัวบุคคลนะฮะสองก็คือว่าเราจะรักษาข้อมูลนั้นไว้ในฐานข้อมูลในระบบคลาวด์นะฮะการสำรวจแบบสำรวจเนี่ยจะไม่ได้ใช้แบบ paper base นะฮะแต่จะเป็นการสำรวจออนไลน์ 100% นั้นเราจะสำรวจยังไงนะฮะเราจะส่งลิงก์แบบสำรวจเนี่ยเข้าไปยังอีเมลของพนิสิตหรือนักศึกษานะฮะทุกรูปทุกคนนะฮะซึ่งในปีแรกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าทางมหาจุฬาเนี่ยจะเล็งเห็นว่าจะทำทั้งหมดหรือว่าจะเลือกสักคณะหนึ่งมาทดลองทำดูก่อนก็ได้นะฮะซึ่งทางทีมวิจัยเนี่ยก็จะขอข้อมูลที่เป็นอีเมล address ไม่ขอชื่อนะฮะอาจารย์ฮะเราไม่อยากรู้ว่าใครตอบขอแค่อีเมล address มาแล้วเพื่อที่จะใช้ประโยชน์อย่างเดียวครับเราไม่เอาอีเมลของทุกท่านไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับเพราะอันนี้เป็นเรื่องจริยธรรมอยู่แล้วเป็นเรื่องความถูกต้องอยู่แล้วแต่เราจะใช้เพื่อติดต่อสื่อสารกับท่านนะส่งข้อมูลไปให้นะฮะส่งแบบสำรวจไปให้แล้วพอทุกท่านได้รับอีเมลทุกท่านตอบแบบสำรวจเสร็จปุ๊บกด submit ปุ๊บข้อมูลมันจะเด้งไปที่คลาวด์ที่ผมซื้อไว้คราวนี้ผมซื้อไว้กับบริษัท Google ซึ่งผูกกับบัญชีของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพราะนั้นมันจะมีระบบชั้นความลับที่ค่อนข้างจะเสถียรแล้วก็ไว้ใจได้ว่าข้อมูลจะไม่หลุดไม่รั่วไหลก็มันมีการท้าทายว่าถ้าจะรั่วได้ก็ต้องใช้กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์มาทำถึงจะเจาะเข้าได้นะฮะเพราะนั้นก็ขอให้มั่นใจว่าผมเข้าใจว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่ทุกรูปก็ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเสนอแต่ว่ามันจะเป็นประโยชน์มากครับถ้าทุกท่านได้ช่วยกรุณาสะท้อนมาที่มหาวิทยาลัยมาที่โครงการแล้วโครงการเนี่ยจะเอาข้อมูลนั้นไปทำอะไรฮะหนึ่งก็คือวิเคราะห์ข้อมูลของภาพรวมประเทศไทยเราทำ7มหาวิทยาลัยนะฮะแล้วก็ไปศึกษาเปรียบเทียบกับอเมริกาแล้วก็จะได้ประสบการณ์ได้เอาความรู้ของเขามาใช้ประโยชน์ในประเทศไทยอย่างเช่นอาจารย์เดวิดมาพูดวันนี้นะฮะอันนี้ยังเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะเพราะว่า ICAI เนี่ยเขาทำมามากกว่า30 ปีเขามีประสบการณ์ในการจัดการกับปัญหาเรื่องพวกนี้เยอะแล้วจริงๆเนี่ยผมก็อยากจะกราบเรียนว่าเราทำเรื่องนี้เราไม่ได้จับผิดเราพยายามจะหาวิธีการในการช่วยนะฮะแต่ว่ามหาลัยก็ไม่รู้จะช่วยยังไงถ้าคุณไม่บอกว่าจะช่วยอยากให้เราช่วยอะไรแต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าเชิญมาทุกท่านมาบอกเพราะว่าผมรู้อะไรถ้ามีข้อจำกัดวิธีนี้จะเป็นวิธีหนึ่งจะช่วยให้ทุกท่านมีส่วนร่วมกับมหาวิทยาลัยโดยตรงเลยนะฮะในการที่บริหารมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการพัฒนานักศึกษาดังนั้นเรื่องความสุจริตทางวิชาการเป็นเรื่องของกระบวนการพัฒนานักศึกษาวิธีการหนึ่งนะฮะดังนั้นเราจะส่งออนไลน์แล้วก็ให้ทุกท่านตอบกลับมานะครับแต่ว่าเราจะให้เวลาท่านตอบภายใน3 สัปดาห์เท่านั้นนะฮะพอเราเก็บข้อมูลได้เสร็จปุ๊บครบ3 สัปดาห์ปิดระบบข้อมูลนั้นจะเก็บไว้แล้วถ้าทางอาจารย์โกนิตหรือท่านอธิการต้องการรู้ว่ามหาจุฬาเป็นยังไงสามารถขอมาได้ที่โครงการวิจัยเราส่งกลับมาให้แต่ว่าที่เราส่งกลับมาจะไม่มีอีเมล address จะเป็น spreadsheet ของ Excel ธรรมดาแต่ท่านสามารถเอาไปใช้ในการวิเคราะห์ได้เดี๋ยวถ้าโอกาสต่อไปผมจะขออนุญาตนัดตัวแทนของมหาจุฬานะครับผมจะทำเวิร์กช็อปร่วมกันทั่วประเทศมหาวิทยาลัยทั่วประเทศจะอธิบายว่าเราจะวิเคราะห์ข้อมูลกันยังไงนะฮะแล้วเราจะใช้ประโยชน์ข้อมูลกันผมมีตัวอย่างของ UGA แล้วครับแต่ว่ายังไม่อยากจะมานำเสนอเพราะว่ามันจะข้ามขั้นตอนนะครับผมก็คิดว่าน่าจะพอสรุปโดยสังเขปนะครับอันนั้นในเบื้องต้นก็คือผมขออนุญาตขอความร่วมมือจากทางมจร2 เรื่องหนึ่งคือขอผู้แทนที่เป็นทางการนะครับร่วมเวิร์กช็อปแล้วก็เป็นตัวผู้ประสานงานของโครงการของมจรด้วยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางเรื่องคงไม่ต้องมาถามผมแต่ว่าสามารถถามไปที่ผู้แทนได้นะครับเรื่องที่2คือขอความกรุณาผมอยากจะขอกราบเรียนว่าจะขอสัก1 คณะได้ไหมฮะ
ที่จะเป็นคณะนำร่องนะครับที่เราจะติดต่อแล้วก็ดำเนินโครงการนี้นะฮะแล้วถ้าหวังว่าถ้าคิดว่าหลายคณะได้ก็ยินดีนะครับก็คงจะมานำเรียนโดยสรุปไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วหวังว่าโอกาสหน้าจะได้มาพูดคุยกันเพราะว่าโครงการนี้ไม่แค่นี้นะฮะผมต้องมานำเสนอข้อมูลอีก2 ครั้งนะครับก็คือเวทีคืนข้อมูลแล้วก็เวทีประชุมใหญ่นะครับก็คิดว่าจะขออนุญาตนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการสำรวจเอาไว้เบื้องต้นแค่นี้ครับขอบคุณครับก็ขอบคุณฮะก็เป็นสรุปนะฮะสิ่งที่อยากจะนำเสนอในวันนี้จริงๆสิ่งที่เมื่อกี้ฟัง Professor David Knauf ที่เขาพูดแล้วเนี่ยก็คงจะเข้าใจว่ากระบวนการเนี้ยอันที่หนึ่งไม่ใช่ไปจับผิดนักศึกษานิสิตทั้งหลายแต่ช่วยให้เขาประสบความสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยวิธีการที่จะถ้าบังเอิญนักศึกษาแม้จะสร้าง honor code หรือเกณฑ์เกียรติยศ honor code เนี่ยนักศึกษาจะบางคนคิดเองนะว่าอย่างเมื่อกี้ที่ผมฉายให้ดูว่าอะไรคือการทุจริตนะฮะเรื่องของการลอกงาน plagiarism falsification fabrication หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ตกลงกันให้ดีว่าตรงนี้คือเกณฑ์เกียรติยศแล้วก็จะไม่ละเมิดแล้วก็สำคัญที่สุดอีกข้อหนึ่งคือต้องไม่ทนต่อคนอื่นที่ทุจริตนั่นหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเขาทุจริตเราต้องรายงานนะตรงนี้จะต้องถือเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งซึ่งปกติแล้วสังคมไทยเนี่ยจะไม่ค่อยกล้ารายงานเพื่อนกลัวเสียเพื่อนใช่ไหมตรงนี้จึงมีความสำคัญว่าถ้าเราต้องการสร้างวัฒนธรรมใหม่ให้กับสังคมนั่นคือการที่เรารายงานเนี่ยไม่ได้ไปแกล้งเขาแต่เป็นการสร้างวัฒนธรรมใหม่ว่าถ้าคุณไม่ทำในสิ่งที่เป็นกติกาของมหาลัยแล้วเราก็เพื่อนเขาจะรายงานนะและถือว่าเป็นไฟล์บังคับเหมือนกันว่าคุณต้องรายงานเพราะว่าถ้าไม่รายงานคุณก็ไม่ได้ช่วยให้สร้างบัณฑิตที่มีความสุจริตทางวิชาการนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยเมื่ออาจารย์ให้งานไปเนี่ยก็ไม่ใช่ไปให้เพื่อนทำให้หรือไปจ้างใครทำซึ่งเวลาเนี้ยมันมีวัฒนธรรมใหม่โอ้โหมีอะไรนะมีคือทราบจากนิสิตว่ามีการจ้างทำวิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์ถ้าทำตั้งแต่ต้นจนกระทั่งฝึกซ้อมสอบแน่หลายหมื่นนะบางทีเป็นแสนและทำได้อย่างดีเกินไปเห็นไหมคือคล้ายๆว่าเขาทำให้ดีก็อย่างดีนี่ก็ผ่านแน่นอนแต่ว่ามันก็ยังมีทางที่เขาจับได้ตอนนี้ยุ่งนะครับนอกจากว่าไม่จบแล้วก็ยังถอดถอนนะเคยมีจริงๆผมไม่ได้เอา PowerPoint นะมีบัณฑิตที่จบของเยอรมันนะครับเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการตอนเรียนปริญญาเอกเนี่ยลอกงานเพื่อนสุดท้ายเป็นไงฮะเสียชื่อทั้งวงตระกูลทั้งสถาบันแต่ว่าในกระบวนการที่เราจะทำเนี่ยจะเป็นกระบวนการที่เริ่มทำจากบัณฑิตระดับปริญญาตรีใช่ไหมอาจารย์ถาพรนะครับคือระดับสูงขึ้นไปเนี่ยจะค่อยๆ move ไปแต่ว่าอย่างไรก็ตามจริงๆแล้วมันก็ควรตั้งแต่แม้แต่เป็นเด็กนักเรียนชั้นประถมก็ตามนะแต่ว่าเดวิดคนาฟเนี่ยความจริงเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่list สำหรับ listed ไหมครับเขาเป็นชื่อที่เวลาใครจะขอทุนเช่น NIH National Institute of Health หรือที่ไหนก็แล้วแต่นะคนที่จะขอทุนจะต้องผ่านการอบรมเรื่องของ academic integrity นั้นจึงเป็นชื่อหัวข้อนี้ก็จะมีออฟฟิศที่ทำเรื่องนี้อยู่นะบ้านเราของกระทรวงอุดมเนี่ยก็กำลังจะสร้างสถาบันนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจากกระบวนการที่เรากำลังขับเคลื่อนและก็ชวนทางมจร.มาขับเคลื่อนเนี่ยก็จะสร้างพื้นฐานที่จะทำไม่ให้ในสังคมไทยเนี่ยไปทุจริตในอนาคตนะครับก็ในพื้นฐานตรงนี้ก็เหลือ 6-7 นาทีจะ 11 โมงนะครับก็เราตกลงกันแล้วว่าเราจะเลิก11 โมง so we plan to finish at 11 so it's 6 minutes to 11 so shall we finish the seminar อาจารย์ถามท่านพอดีสนใจที่ท่านเดวิด Here's a question
so การถามได้เลย คืออาจารย์แปลหน่อยก็แล้วกัน ก็คือสนใจอยู่ตรงนี้เนื่องจากว่ากติกาที่นี่เนาะถ้าใครทุจริตแล้วมันก็จะมีมาตรการอย่างที่ว่าเนี่ยที่ซึ่งผมก็ไม่ชอบนะใจจริงก็คือมันจะมีขั้นตอนแต่หลักๆก็คือเราจะที่ค่อนข้างจะมากถ้าทุจริตการสอบก็คือเราให้พัก1การศึกษาแล้วก็ถ้ามีการกระทำอีกก็คือให้ออกไงซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะแต่วิธีการของที่อเมริกาเนี่ยเขาพยายามที่จะคุยกันเนาะอย่างน้อย3ฝ่ายที่ว่าเนี่ยตัวอาจารย์ตัวนักศึกษาแล้วก็มี facilitator ด้วยมีคนกลางด้วยพูดง่ายๆนะที่ผมชอบวิธีเนี้ยผมก็คิดในใจว่าเอ๊ะคือองคุลิมานน่ะทำบาปกรรมมาเยอะแยะน่ะแต่เอาเขามาเป็นคนดีเนาะผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่ผมว่าคนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคนที่ eligible ไปแก้ไขไม่ได้มันน่าจะแก้ไขได้อาจจะมีความพลั้งเผลอสถานการณ์อะไรมีความอยากหรือที่ท่านใช้คำว่ามีอะไรนะช่วงเวลาจำกัดว่าคุณต้องส่งอย่างนี้นะถ้าไม่ส่งคุณไม่ได้คะแนนนะเป็น0นะอย่างเงี้ยมันมีความจำเป็นต้องกระทำผมคิดว่าอย่างนั้นก็คือทางจอร์เจียเนี่ยเขาทำมาเยอะมากแหละแต่ว่าถ้าเราจะเริ่มต้นจริงๆมันควรจะเริ่มต้นอย่างไงดีเพราะเรามีกติกาอย่างนี้นะแน่นอนแหละให้ประชาคมให้อะไรเขาเยอะแยะแล้วแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนได้ในส่วนนี้ท่านอาจารย์มีปัญหามากขอบพระคุณค ก็ รับ สรุปอย่างนี้ฮะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมเขียนขึ้นมาไม่แน่ใจว่าได้ให้ท่านหันษาไปอย่างนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ไว้1 เล่มแต่ถ้าต้องการมากกว่านี้ก็ต้องซื้อนะฮะเพราะบังเอิญอันนี้ไม่ใช่เงินหลวงในการ ถ้าถวายหรือก็มันก็นะเล่มก็จะมาเป็นเล่มเนี่ยก็พิมพ์มันนั่นนิดหนึ่งแต่ในเล่มนี้ทั้งหมดนะจะเป็นเรื่องคู่มือการสร้างบัณฑิตให้มีความซื่อสัตย์สู่พลเมืองอัจฉริยะที่จะนำประเทศสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน Handbook of Building Graduates with Academic Integrity to be the Smart Citizen ตรงนี้มีความสำคัญเพราะว่าเราไม่ได้สร้างบัณฑิตในของมจรทีเดียวแต่เรากำลังสร้างที่ผมเรียกว่าพลังภูมิคุ้มกันหมู่เรากำลังสร้าง herd immunity ก็คือสร้างวัฒนธรรมใหม่ new normal ให้กับสังคมไทยว่าอย่างเงี้ยไม่ถูกนะงั้นเดี๋ยวผมจะให้ไว้1 เล่มนะฮะก็ให้มอบก็แล้วแต่แล้วกันนะอาจารย์โกนิตอาจจะเป็นผู้รับมอบไปแล้วก็ถ้าต้องการมากกว่านี้ก็ประสานติดต่อได้นะครับเพราะมีหลายแห่งเขาก็จะต้องมีการอบรมเนี่ยนะฮะอบรม facilitator เพราะว่าคนที่จะมาเป็นทั้ง facilitation รวมทั้งขั้นตอนนอกจากคือไม่ได้ลงโทษทันทีจะผมใช้ว่าอารยสนทนาให้โอกาสนักศึกษาที่จะบอกเฮ้ยทำไมคุณทุจริตแล้วอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นชั่วโมงว่าบางครั้งอาจารย์เนี่ยแหละครับทำให้เขาทุจริตกดดันมากเกินไปนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะแล้วก็สิ่งที่จะต้องมีก็คือต้องเข้าใจขั้นตอนและกติกาของมหาวิทยาลัยจะต้องปรับนะผมเรียนว่าณวันเนี้ยในมหาวิทยาลัยต่างๆที่ไปคุยด้วยทั้งหลายเนี่ยก็เริ่มที่จะต้องสร้างระบบใหม่แยกออกมานะอันนี้ไม่ใช่การสอบสวนลงโทษต้องแยกออกจากวินัยนิสิตวินัยนักศึกษาเป็นกระบวนการ academic honesty integrity นั่นคือผ่านกระบวนการนี้ก่อนมี facilitated discussion หรืออารยสนทนาแล้วถ้าตรงนี้ตกลงไม่ได้ตรงนี้จะเริ่มที่จะเข้าสู่ continued discussion นะฮะซึ่งเป็นกระบวนการที่ตอนนี้เริ่มที่จะโอกาสนักศึกษาจะน้อยลงแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะไปฟังว่าเขาจะตัดสินยังไงนะครับดังนั้นกระบวนการนี้จะค่อยๆมากขึ้นแต่ถ้าทำผิดซ้ำเมื่อไหร่ตอนนี้ก็โทษจะรุนแรงขึ้นนะนั่นเป็นกระบวนการเป็น learning process ให้เข้าใจนะกระบวนการงานทั้งหมดนี้คือ learning process ไม่ใช่กระบวนการที่เรา due process คือพวกก็ลงโทษทันทีนะตรงนี้คือเป็นความสำคัญที่จะต้องสร้างต้องมีทั้ง academic honesty office ในมหาวิทยาลัยขณะเดียวกันก็มี division of academic enhancement อย่างที่ทางจอเจมีแต่ค่อยๆปรับค่อยๆทำไปก็ได้เรื่องที่อาจารย์สถาพรบอกอาจจะเริ่ม sandbox
บางคณะซะก่อนก็ได้แต่จริงๆแล้วในที่สุดจะต้องทั้งมหาวิทยาลัยนะครับไม่งั้นจะเปรียบเทียบทำไมที่นี้ใช้วิธีนี้ทำไมอีกคณะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับอันนั้นก็คงจะพอตอบได้นะฮะเพราะว่า11 โมงนะอาจารย์ก็ส่งคืนให้ทางมาอะไรนะครับ อีกนิดเดียวครับที่ผมไปดูงานมาที่ UGA เนี่ยเรื่องของคอมมิตเมนต์ของผู้บริหารสำคัญมากนะครับอันนี้ผมคิดว่าถ้าอาจารย์จะเริ่มก็คงต้องเริ่มจากผู้บริหารก่อนครับขอบคุณท่านอาจารย์หมอครับก็การเสวนาแลกเปลี่ยนบอกเล่าประสบการณ์มุมมองการเสริมสร้างค่านิยมนะครับสุจริตทางวิชาการในช่วงนี้ก็เสร็จสิ้นยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับตอนท้ายอยากขอเรียนเชิญท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.โกนิษฐ์ศรีทองนะครับผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษาสาขาวิชาการพัฒนาสังคมนะครับได้กล่าวเป็นตัวแทนในการกล่าวขอบคุณวิทยากรทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญครับครับคุณเจ้าที่เคารพครับท่านวิทยากรทั้งไทยและต่างประเทศนะครับอาจารย์ครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับที่อาจารย์ให้โอกาสทางมจร.ได้ร่วมในกิจกรรมนี้และผมคิดว่าผมได้รายงานท่านอัยการแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะในช่วงนั้นแล้วก็ผมคิดว่างานนี้คืองานที่จะต้องสานต่อไปเพราะว่าผมคลุกคลีอยู่กับในส่วนที่จากการศึกษามาก็พอสมควรนะครับเห็นกรณีนี้เยอะแยะไปหมดนะครับทั้งในส่วนที่เป็นอาจารย์ทั้งในส่วนที่เป็นนิสิตทั้งในส่วนที่ท่านเสนอผลงานหรืองานวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยก็เห็นก็ตระหนักมากเลยเรื่องนี้เฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าผู้บริหารระดับสูงในส่วนมหาวิทยาลัยได้ดำเนินการตามนี้แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องปลูกฝังนะครับเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญมากมันมาจากภายในใจของทุกส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการศึกษาและมารับการศึกษาขอบพระคุณคุณหมอนะครับศาสตราจารย์บัญชัยขอบพระคุณท่าน Professor ดร. เดวิดแล้วก็ขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร. สถาพรพร้อมกับทีมงานนะครับที่ให้โอกาสและก็หวังว่าเราจะได้ทำสิ่งนี้ให้ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ให้โอกาสมจร.ขอบคุณครับสาธุครับก่อนที่เราจะถ่ายรูปหมู่กันตอนท้ายนะครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์โกนิษฐ์ได้มอบของที่ระลึกนะครับทั้ง4ท่านเลยนะครับทั้งท่านอาจารย์ Professor ดร. เดวิดแล้วก็ท่านอาจารย์ศาสตราจารย์นายแพทย์วันชัยแล้วก็รองศาสตราจารย์ดร. สถาพร